siin ja käes on jälle reede. Mis see tähendab seda, et täna praegu on semi-pro trennid või siis selle Pro 2 trennid ja noh, mingid tunni aja pärast hakkavad pro trennidest või umbes nii, ega ma täpselt ei tea ka, aga täna me sinna ei jõua. Reaalsus on siis selline, et pidime käima muudel üritustel ja siis, kui need üritused läbi on, siis nüüd saab tegeleda jälle võidusõiduga. Ja kuna see oli ette kirjutatud olukord, et ma reedel trenni ei sõida, sest et lihtsalt ei oleks füüsiliselt jõudnud kohale õigeks ajaks. Nüüd siis oli väike üllatus hommikul ka veel, et Samsoonases saabusid hammasrattad. Kuna me ei läinud sinna trenni, siis ma olen kraasis ja võtan nüüd käigukasti alt ära ja hakkan hammasrattaid vahetama. Vahetan need ära. Need on vahetamine siis ikkagi profülaktika mõttes, mitte mingi põhjusega, et praegu saaks sõita, aga peale seda võiks saada kindlalt sõita. Nii et kast maha, juppideks, uued hammakad, kokku tagasi alla, paar rehvi vahetust ja tegelikult juba olemegi valmis minema Kulbilokku ja eeldatav start siis homme hommikul alles. Nii et sõidame 2 warm-upi, 2 kvalli ja võistluse. Siuke on plaan. Nii et ma hakkan tegutsema. No, läheb võib-olla peaga kohe ära, ei löönden. Ja lähen ette pakib bussi hetkel mõnusalt. Teeb mingeid asju korda, käib elektrijuhtmetega ringi. Nagu näha, siis bussi pakkimine on täie soos või sättimine. Seal on vaja mõned rattad välja võtta. Solgiämber ära puhastada. Ma ei tea, kuidas seda jäätmeämbrit nimetada, kuhu siis kraanikausi vesi jookseb. Ja nii ongi. Telefoni aku hakkab tühjaks saama. Käigukasti sees tuli välja päris kurb uudis. Ja see tähendab, et võiks näidata, aga ei leia enam üles vist. Ma ei ole nüüd kindel, aga äkki oli see hammakas. Korralik maamehe naeratus. Hambaid pole, vajab hambaarsti. Ja see on peaülekanne, mida pole 3 aastat vist vahetanud, nii et aeg on täis. Võtsin ühe vana, sest et ma ei teadnud, et see katki on. Ja muus osas ei tulnud poldid lahti. 60 polti ilmselgelt, keerad pea maha, siis keevitad, siis ütled lahti ja nii edasi. Et 3 polti tegi mulle korraliku 40 minti jebimist ja siis veel see peaülekande lugu. Ülejäänud asjad on nagu hea. Siin kola sees, paberi sees võtad tutikad asju välja järjest. Siit võtad valat. Tada uus 3. käik. Kolmanda käigu teine pool on küljes, uus toogring. See tähendab, et 3. käik on siis nagu ideaalne ja Kulbilo on 3. käigu rada. Nii et let's go! Ei teagi, kas siit lärmist tuleb midagi läbi või mitte, aga Magnus hakkas muidugi midagi peksma seal jälle, nii kui on vaja mul siin videot teha, aga see on alati niimoodi, kõik segavad meid ja siis need kommentaatorid karjuvad üle, aga top 32 tehtud, kvalid, tegelikult kiire ülevaade, esimene vihmas 77, teine teine kui märg 76, et tegelikult väga hästi auto töötab.
top 32 Allu vastu praegu sõidetud, selle õnneks võitsime ja top. Hästi alt ära vaatasin, et vana oli seal kõrval ja uut juba kinnitati, nii et selles suhtes siin ikkagi selles klassis mehaanikud on ka ikkagi hoopis teise tasemel kui võib-olla siin streetis, et käib väga kiiresti. Ja top 16 on ees, nii et vaatame, mis saama hakkab. Nii tühja koha pealt viskan sinna. Vabandust, paneks liid selga takkas, ma olen see paljas. Aga päev läbi võidusõidus, see tähendab, et tegime, ma ei tea, 5 tunniga oma ürituse ära, võib-olla isegi vähem.
pole õrna, kui kell on, aga top 16 Taos kaotas, et see Leedu poiss oli parem. Ja korra tundus küll, et vist pingerdab välja mingi OMT või enda võidu, et ees sõitis ühe ratta küll üle asfaltiserva, mis tundus, et ei ole väga lubatud, aga minule ka autos tundus, et ta paneb täiega välja. Nii et ei panda õnneks ja ma võtsin väga suure korrigeerimise ette, nii et siis nüüd on nii. Masin terve, ise saamatu ja polegi midagi teha, tuleb järgmine kord paremini panna. Ei, see oli niisama lause, et meil jääb rehve järgmises võistluses vedas, et välja juba kukkusime. Väga hea. Võidusõit on läbi, leidsime mingi peenikest Tartu tänavu, kuhu oma väike bussike parkida. Munaküüde vahel. Nii et siin ta on. Jakob alustas ise kurilennuga 14-aastaselt ja lisaks sellele, et ta siin täna ees ring, et lennusuurt teeb, siis töötab ka reisilennuki kapteni instruktorina. Parema tiiva on taas alla kukkumas, seekord siis ümber oma parema tiiva keeras lennuk taas kord nina allapoole. Ja kui reaktiivlennukite puhul võis kuulda sellist meeletut müra, siis siin on puhas toores ja peaavastused ja see on üks kuidas olevaid trikke. Nüüd vaat siit.